Ceritanya, waktu si kuning lagi minum, dia melihat dua ekor burung yang sedang makan. Dia pun memberikan minumannya kepada burung tersebut. Gak lama kemudian, dua ekor burung tadi memberitahu kepada si kuning kalau ada sekumpulan hama yang hendak menempel di pohon jeruk. Kemudian si biru datang dan meneropong pohon. Di situ terlihat ternyata ada banyak semut yang memakan daun dari pohon jeruk itu. Mereka pun memiliki ide. Si biru membisikkan agar si kuning berubah menjadi pohon jeruk. Hama pun langsung mengejar pohon kuning tersebut. Dua burung tadi memberitahu kalau hama itu akan pindah lagi ke pohon jeruk. Kuning pun akhirnya kebingungan. Gak lama Bapak Pink datang dan memiliki ide baru. Ternyata dia menyiram pohon jeruk dengan obat anti hama. Hama tersebut pun langsung lari ketakutan. Jeruk yang dipetik rasanya ternyata tidak enak. Kemudian Bapak Pink datang dan memberitahu agar rasanya enak, jeruk tersebut harus dicuci dulu. Setelah dicuci ternyata rasanya sangat enak. Kalian mau nggak? Komen di bawah ya.